Halo pemirsa, ada kabar yang bikin kepala ikut pening. BPJS Kesehatan dikabarkan mengalami defisit atau kekurangan uang sekitar 2 triliun rupiah setiap bulan. Kalau tidak segera diperbaiki, BPJS bahkan terancam kesulitan membayar tagihan pada Juli 2027. Mendengar angka 2 triliun rupiah, banyak warga langsung terdiam. Bukan karena paham, tapi karena jumlah nolnya terlalu banyak untuk dihitung pakai jari. Netizen pun mulai menyindir. Katanya rakyat bayar iuran tiap bulan, tapi laporan keuangannya malah seperti ember bocor. Air terus diisi, tapi isinya tidak pernah penuh. Yang lucu, saat rakyat telat bayar iuran, langsung dapat peringatan. Tapi ketika keuangan BPJS tekor triliunan, yang muncul justru rapat dan rapat lagi. Mungkin mereka berharap angka defisit bisa malu sendiri, lalu pergi. Warga juga bertanya-tanya, jangan-jangan yang perlu diperiksa bukan cuma kesehatan masyarakat, tapi juga kesehatan pengelolaan uangnya. Semoga ada solusi yang benar-benar bekerja. Karena rakyat ikut BPJS untuk mendapat jaminan kesehatan, bukan untuk ikut deg-degan melihat laporan keuangan yang lebih menegangkan daripada pertandingan final sepak bola.